fuɗɗaade taw haala kan. Remercier ma taw ko waɗanɗaa lan kon. Ñande nde fottunoɗen ka travaux. Lan maapi, yaa lan maapi. Mi anndaa si mi ƴawre woni, si mi jolle woni. A ƴettii lan non, a addii lan ka maa. A sonnii lan conci, a laaɓi, a wernii lan moodi. A inni ara ka an mi woni. Ko tun waawata ma yoɓugol ko waɗanɗaa lan. De plus kadi, depuis mi ari nder ga de ƴettude ma banndiraawo ma. Wallahi. Parce que mi remarque si lan waali ka danki. Anndi a cippoto waala ka leydi maara ka salon. Fii tuna woni nokku mo, ɗum ɗon ko mi yiɗi lan fota ma. Ɓay anndi saa yo hannde hannde ka wonde. Tawi ko jeune ɓe goo nii, hara ɓe weltori ɗum fotano ko mi ari kon ka maɓɓe. Hino problème ko heɓimmi ko. Min e jeune jo goo woni. Min wondi ko neeɓi ado mo jombi. Mo jombi noon tawi hannde kadi giggol ngol heɓi doole haa feƴƴiti. Hawrindi ɓeyngu makko jooni acci yi'ugol. Bunndi ɗin no yi'ataa fes. Mi immi ɗon, mi ƴetti piiji an, mi yehi mi hoɗi ka makko. Ayi, ko e nder ɗum ɗon non mi heɓi o problème ɗo han aroyi tawa mi ko ɓe o filma lan ka nder suudu. Ayi, ko ɗum woni ɗa mi heɓi o problème ɗo. O filmu ma? O filmi lan e nder suudu. Piiji ko watta kon fof. On gorko non, on gorko mo jokkondirɗaa ɗon e mum, ko nder suudu makko arɗaa tawɗaa mo? Ka nder galle makko ton. Ɗum no waɗɗon no haa o filma ma ɗon fof? Anndaa ko honno ɗum no woni, ɓay naati ko. Mara kameraaji ɗi ɓe installé ka nder suudu. Ɓe filmi bii min e gorko on ko min feƴƴinta kon nder ton. Ye. On gorko ɗon non, ko honno o maakirte? Ko Dumbuya o inni. Dumbuya? O daneejo ni. Daneejo. Habi, bandira. On vidéo non? A yi'ino on vidéo? Vidéo mi yi'aali. Ko mo wowlan ma fiyo? Ɓeyngu makko bunɗo mo yi'ataa o. Ko mi nanni no wowla. Kay karti kadi ko mi yaltiti o ko ñooña, yimɓe ɓe no sappo lan tun no wowla piiji. Ite ko ka labbu ton. O faami? O jaaraama. Baaba. Ay. Ay, min wona sotuɗo. Fof si waɗaa ɗum. Mi hulla hannde, mi hulla janngo. Honɗum? Huunde waɗaa ɗum. Ɗa waɗi dolekki dane seede mum. Ka. Ɗa waɗi teinture jaune ka hoore ma. Ɗa waɗi ay. Madame Doumbouya. A ɓornude wonde lekki on. Habbi, ko honɗum waɗnoo giɗi? On ndikki ka on ɗum? Fof si waɗaala. Jooni non, ɗii kameraaji ɗi ma yaa fittanan ɗo. Ko fii moodi an, ɓe jaatigi ɗum. Parce que moodi an, hino ƴettude kella e mum ɓe ngadda haa ka nder suudu an ɗo. Hey, grand frère. Ko no waɗi? A yurmii lan. A yurmii lan few. Kono ta seeno hay fus ɗo ko kama. Mi anndini ma piiwu gootum, kono dugulaaɓe no woodi cakki. On film on, on vidéo ɗon, on ko dugulaa. Pellet. Si on ɗum, Pullo Fuuta inni janfa ko jeego. A faami? Janfiiɗo tati, janfaaɗo tati. Est-ce que a faami? Pullo, o doit hersugol. Hersa, ko e men iwi, enen Pullo Fuuta. Est-ce que a faami? Kono hannde no woodi hoɓɓe, wonɓe bonde saare nden quoi. Est-ce que a faami? Kono ça va aller. A faami? Min, waɗu confiance e hoore am min. Mi wallete haa ko faalɗaa ko yiide yi'aa an tigi. A faami? Ella wo alaa. Naatu. Naatu fowtoɗaa nani. Parce que ɗa anndi ni ko naɗa ronki. A faami? Kala ko faalɗaa landoɗaa. Ñaameteeji no jooɗi ko congélateur. Kala ko faalɗaa landoɗaa nani. Hono nde marketeɗaa e ile marke men gittiima. Ko Sawda. Sawdatu. Min ko Bekam ɓe ɗo de salam ɗo. Nani? Bekam men. Bekam, ah. Yalla mano ko tira ono kadi ko Bekam. Oh, yo. Naatu ko suudu ma ɗa ɗon ɗon ka nani? Sawdatu. Dumbuya. Dumbuya. Ono wa. Ono wa. Madame Doumbouya. Ɓe jooɗi, ko min. Caméraman. Nala hen. Yam. Caméraman, accu kam, yo anda. Hono ɓe woni ɗi. Wa mi jiya. Hono ko yetto Jalloɓe. Hakkunde e Allah. Yetto Jalloɓe. Hono ko yetto Jalloɓe. Ah, mi ala o debbo. Mi suusta ittude ɗum ɗo, daande mi anndaali. Kono e piiji ɗo no yaarti ni. Piiji ɗin fof ko piiji, kono piiji ɗi no seedi. Mais. Ɗa anndi ɗum no mi yeetor ma non. Installation on ga fof. Fof no dogude non moƴƴiri. Awa, ɓurta moƴƴi kono. Kon fii ke yaama. Min ko mi jooma jikke. Ɗi won ko yaltino gaani ni. Bola ɗum yalla ka ɗum yaari, ah, bola ɗum. Ta hawdi ɓura hetti. Mo yeeso. On de on jiwo ɗon. Fottine makko. Ndaara non de si goɗɗo alaa arde. Mi fottine makko ko hoore laawol ba. Faami, mo doga woro wara, woro wara. Inni i, ma mi seɗɗa so ko bande jokki mo taw. Ƴetti mo kintin kintumina mo ko haa ko an. A faami? Weeti bimbi. Mi ari mi tawi mo jooɗii ka salon. Mi ndaari mo, mi ndaari mo, mi ndaari mo, mi ndaari mo. Mi lanndi mo kanko ko hombo. Ɓay hanki no mi yirno mo non, ko boobo mo no wulde ga. Non, ko boobo miñiraawo am. Eyi. Anndi on no ari ɗo ɗe balɗe ɗo. O wo kippugol la. Ok. On faami? Mi lanndi mo sikki kanko ko hombo. O expliquani lan. O expliquani lan piiji ɗin fof. Haa tawi way ko nder suudu ga yalti. Ja ko o jiwo mo yewtano lan, yewtano ala fii mo. Nan a yii mo. A faami? O inni lan, wo mo felli moodi ma ga ka. Ah, mo felli e nokki e ɗiɗi. Voilà. Awa on jiwo ɗo ni mo ko an, ko na wirni mo ko an. Hakkunde ma yalla. Wallahi. Mo kama? O sifandira no fellirno moodi ma fop. C'est très bien. O yewtiran fii vidéo ji ɗin kadi. Ko sabu ɗin vidéo ji waɗi awa felliri moodi ma. Min ni, oto mapo. Ɓuri ɗi mi mara mo ko an. Jonno. Ni, si meɗen faala naɓude mo justice o yahay. Parce que fii on no. Min vidéo ji no felliri moodi an non fof miɗo jogiti. On o taw moodi an no waali ka julde ka salon ɗon, na Allah hinno. Ɗo tigiri, o tawi on no waali, o ñentori doynande, o tawi on no connecté, no cokude ɗo téléphone, anndi Dumbuya si waali ke wedditike. Ko ɗon ari o joɗɗinani mo, o felli mo ka tiinde, o felli mo ka junngo. Jooni non naato fof. Tiinde non balan naatuno nder ton ka? Non, non, mi sikka ko mi ɓuri tan inaade ɗon tun. Ko ɓay o fellii mo ɗo. Innugol mo, piitagol mo ka leydi ko o piitii kon, o duɗɗi ɗon, ɗon barmi. Kadi ƴiyal ngal ga frootu, frootu ƴiyal ngal baaluwal ngal feƴƴi. Anndi o bonnayno junngo yan ngon few. O bonnayno ngon kan, kono ko honno bandi, ko bandi e bandi. Awa jooni non ko mi ari, mi yewtan ma fii ɗum non. Jooni hakkille maɓɓe an ko no waɗa ala yewtirde fii on jiwo, ko no watten mo. Très bien. Min ko mi faala. Ko ya nani mo kama? Mo ko an ni. Ko ya walla. Ƴettana lan on jiwo, adda mo haa ka an ɗo. Parce que lan faala, yo biro an anndu, c'est vrai que ko mi wonno wolande ɓe kon, ko goonga. Biro an ara, koto an ara, ɓe fof ɓe ara ɓe tawa mo ɗo. Moodi an yalta men fof men tumbondira, tawa hii, ko goonga. Ella. A faami? Ella. Mi faala ya addana mo ɗo, so ko réalité on yalta. Est-ce que ɗa faamude? Sa jaɓani lan, parce que en wulondiraali. Wulondiraali. Yo, mi acca. Comme bon. Ko jiwon ko mi wi'u maaɗa ko. Miɗo ko tan. Mi sikku. Goɗɗo anndi gite ɗen miɗo faami kinni ko mi ɓuri. A faami? Fii Allah walla en wulondira ka hoka mi hoole ma ɗon. Hoolaare nde jooni, jooni min kadi ma mi waɗa ƴewre, ƴewre seeɗa. Mi daara ko no ardirta ka. Ok. Ko ƴewre non, ma mi miijito tan seeɗa. Faami? Ɓay hakkille ɗe ma taw mi reposa ɗe taw mi daara taw hannde kikiiɗe ko no mi trouvirta solution. Haa no hewtira ɗo. Ko laaɓi ko yalta. Ko yaa dogerte ɗen fof ko rondoɗaa ma hewta ɗo. No ardata wo ko yo aro e hoore mo weltiima a wara e hoore mo wulla. Ella wala, ndaara ɗum fes. Nani, jooni miɗo yaade parce que hoɓɓe nattuno caméra ji wattu feere. Ndaara no mi réparé kadi non quoi, parce que Yama Doumbouya oya o, comment dirais-je, acteur de comédie ɗo. E sandi mo. Champion. Ma ok, mi annditi mo. Champion. O mo dañinta ɗo ko ɓe siɓɓe. Sabi yettonde. Voilà. A faami? E, o nanno caméra ji ton, ko ɗum faala doit réparer ɗo, parce que caméra on ko ɗum on tun bonni quoi, zoom on. Problème. Sa faami. Réparer ɗon quoi. Ah, voilà. Parce que on la men are 16 heures ɗo, ɓe yame tatu ɗo. Allah ngoti nan. Ok.